Chodź, Flop! Już idę, Bing. Koko! Witaj, Bing! Cześć, Charlie! Cześć wszystkim! Cześć, Pando! Sula! Witaj, Bing! Ostrożnie, maluchy! Oj! Nic ci nie jest? Nie! Na szczęście! Bing! Odkrywcy przyrody. Niedaleko stąd, tuż za zakrętem, Bing odkrywa dzisiaj przyrodę. Czas na kółeczko! Hurra, kółeczko! Co to jest? To jest coś wyjątkowego. To jest tęcza! Tak, Bing. To są wszystkie kolory tęczy. A teraz słuchajcie, kto z was chciałby być odkrywcą przyrody? Każdy będzie miał szansę. Zdecyduj, Flop. Zobaczmy. Ty. Sulo, ty zaczniesz. Tak! A potem Koko, Pando. O, ja. Tak, i na końcu ty, Bing. O, szybciej, zakręć kołem, Sulo. Ale się kręci. Ciekawe, gdzie się zatrzyma. Żółty! Sulo, ty jesteś naszym pierwszym odkrywcą przyrody. Popatrz uważnie dookoła i znajdź coś żółtego. Znalazłam mlecza. Mogę go zerwać? Tak, Sulo. Przynieś go nam do kółeczka. Jestem bardzo dobrym odkrywcą. To prawda. Na co ja trafię? Teraz ja. Mam nadzieję, że wypadnie fiolet. O nie! Czerwony! Musisz znaleźć coś czerwonego. Czerwień. Znalazłam moją ulubioną czerwoną rzecz. Co to jest? Co to jest? To jest zielone. Nie chodzi o liść. Tada! To biedronka. Jaka mała. Biedronki są piękne. Do widzenia, biedroneczko. Pa, pa. Pa, pa. O, moja kolej. Pomarańczowy. Znajdź coś pomarańczowego. Wiem, gdzie jest coś pomarańczowego. Chodź ze mną. Chodźmy. Czy to kwiatek? Nie, to kamyk. O, pomarańczowy! Zobaczcie, co znalazłem! Ładny. Bardzo ładnie, chłopcy. Tak. Kto jest kolejnym odkrywcą przyrody? Fiolet! Fiolet! Ja chciałam fiolet. O, nie widzę. O, jest! Ostrożnie, Bing! To jest oset. Oset. Odkrywcy muszą być ostrożni. Spójrz. Ma ostre kolce. Właśnie. Ale ja chcę pokazać go Ammie. A co powiesz na to? Dziękuję, Flop. Ammo! Tak? Znalazłem fiolet. Co to takiego? Jestem odkrywcą przyrody. Pokaż. To oset. Jest fioletowy i ma kolce. Widzicie? Brawo, zdjęcie! Dobrze, że go nie dotknąłeś. Tak! Jeszcze raz! Niebieski! Jeszcze nie było! Niebo! Tak, niebo! Tak, niebo! Tak! Bardzo dobrze, Sulo! Proszę, fiolet! O, czerwony! Łatwizna. Co znalazłam? Aha. Proszę. Ładny. Pando. No tak ja. Czerwony. Znalazłem. Pando, listek już był. No dobrze, był. Kończymy tę rundę i robimy sobie przerwę. Jestem ostatnim odkrywcą przyrody. No nie, znowu czerwony! No dobrze, możliwe. Już wiem. Listek! Bing, listki już mamy. Ale nie widzę nic innego. Pomóżmy Bingowi znaleźć coś czerwonego. Tak! Szukaj!
Halo, halo. Sulo, chodźmy poszukać tam. Dobrze. O, nie. O, patrz, Sulo, znalazłem coś. Chodźcie tu, Bing coś znalazł. Idziemy. O, Bing, nic ci nie jest? Ojej, co się stało? Pokaż łapkę. Skaleczył się. O. Boli cię? Tak. Krew jest czerwona. Biedny Bing. Ammo, prosimy o plaster. Niosę. Chciałem tylko zerwać malinkę, bo była czerwona. Tak, wiem, Bing. Nie zauważyłeś kolców. Nie byłeś ostrożny, prawda, Bing? Tak. O, współczujemy ci. Niedobra malinka. Biedny Bing. Proszę. Dziękuję, Ammo. Zaczekaj. Odgarniemy patykiem gałęzie? Spróbuj teraz zerwać malinkę. Rób to bardzo ostrożnie. Udało się, Flop. O to chodziło, króliczku. Tak, zerwałeś malinkę. Świetnie. Jestem bardzo dobrym odkrywcą. Ja też. I ja. Bawiliśmy się w odkrywców przyrody. Fajna zabawa. Kręciliśmy kołem, które robiło tuk, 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 tuk. Czerwony. Znowu. Znalazłem piękną czerwoną malinkę. Ale skaleczyłem się o kolce na krzaku. I leciała mi krew. Wówczas Flop odsunął gęste gałęzie i zerwałem malinkę. Bycie odkrywcą przyrody jest super. Tylko trzeba uważać, żeby się nie zranić o kolce. Odkrywanie przyrody to wielka rzecz, Bing. Uwielbiam malinki.